ولد لم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. لا اله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق اذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد اذا حسد. لا اله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس، ملك الناس، اله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك بالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما بالسماوات ما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وخلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، لا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، إن تبدوا ما في أنفسكم تخفوا أحسبكم الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه ربي والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم، صدق رسولنا من الكريم العزيز، لكم الشهدين جاكر، الحمد لله رب العالمين، صدق ربنا ذو الجلال الكرام، الله بنا تبنا لكنا تبنا، الله وفينا نتم علينا التواب، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، اللهم انفعنا بالقرآن العظيم، وهدنا وبارك لنا بالآيات وذكر الحكيم، تقبل منا ختم القرآن دعانا يا رب مولانا إنك أنت السميع العليم، اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، بكل كلمة من القرآن كرامة، وبكل آية من القرآن ألفة، بكل سورة من القرآن سرورا، وبكل جزء من القرآن جزاء، بكل ربع من القرآن راحة، وبكل نصف من القرآن نعمة، وبكل ثلث من القرآن ثباتا، وبكل ربع من القرآن رفعة، وبكل فتح من القرآن ورحمة وفتوحا، وبكل وبكل وقف من القرآن وقاية، اللهم ارزقنا بالألف أمنا وإيمانا، بالباء بهاء وبركة، وبالتاء توبة وتوفيقا، وبالثاء ثروة وثوابا، وبالجيم جاها وجلالا، وبالحاء حلما وحياة، بالخاء خشوعا وخشية، وبالذال دولة ودليلا، وبالذال ذهنا وبالراء رحمة ورجاء، وبالذال هدى وذكاء، وبالسين سعادة وسلامة، وبالشين شكرا وشرافة، وبالسعد صبرا وصداقة، وبالضوء وضلاعة، وبالفاء طاعة وطهارة، وبالضاد ظفرا وضرافة، وبالعين عفوا وعافية، وبالغين غنى وغنيمة، بالفاء ظلم وفلاحة، وبالفاء قبرا وقناعة، وبالفاء مالا وكرامة، وبالله لطفا ولقاء، بالنظرة ومتاعة، وبالنور نورا ونجاة، وبالواو صعوة ولاية.
وهيمة وهداية وبلا يسرا ويقينا. اللهم طهر قلوبنا وقر عيوننا واستر عوراتنا واشف مرضانا واقض عنا ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا وارفع درجاتنا وارفع درجاتنا وارفع درجاتنا. اللهم ارفع درجاتنا سائل حاجاتنا وارحم آباءنا واغفر لأمهاتنا وتجاوز عن سيئاتنا وامحو ذنوبنا وانصر سلطاننا واصلح ديننا ودنيانا ورتب لساننا وقوي أجسادنا وفرج أحبابنا. اللهم فرح بابنا، اللهم فرح بابنا وخرب أحسادنا، اللهم خرب أحسادنا، اللهم خرب أحسادنا وشتت شمول أعدائنا، اللهم شتت شمول أعدائنا، اللهم شتت شمول أعدائنا، واحفظ أهلنا وأموالنا، واحفظ أهلنا وأموالنا، واحفظ أهلنا وأموالنا، وانظر أولادنا وديارنا، وانظر أولادنا وديارنا، ثبت أقدامنا على دين الإسلام، وانصرنا على القوم الكافرين، بحرمة هذا القرآن العظيم، اللهم اهدنا وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، اللهم تقبل منا قراءة وتجاوز عنا ما كان مما في تلاوات القرآن من خطأ أو نسيان أو تحريف كلمة مواضعها أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو سهو أو سوء الحال أو تعجيل عند تلاوة القرآن أو كسل أو سرعة أو زيغ لسان أو وقف بغير وقوف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم رغبة ورهبة عند آيات الرحمة أو آيات العذاب. فاغفر لنا ذنوبنا ربنا اكتبنا مع الشاهدين. اللهم نور قلوبنا بتلاوة القرآن وزين أخلاقنا بجاه القرآن وحسن أعمالنا بذكر القرآن وبيض وجوهنا ببركة القرآن ونور بداننا بنور القرآن ونجنا من النار بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بجماعة القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجنا من النار بحرمة القرآن وحصل مقاصدنا واقض جميع حاجاتنا بالقرآن العظيم واشف جميع أسقامنا ببركة كلامك القديم وتمم أعمالنا ببركة كلامك القديم وهون علينا سكرات الموت بجاه القرآن الكريم. اللهم ارزقنا دعم بالقلب وحب الخير والسعادة والبشارة من الإيمان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه بعدد ما في جمع القرآن حرفا وحرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا يا رب العالمين. اللهم اصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا اصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة وخير أعمالنا خواتيمة وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاة وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل واغفر خطيئاتنا ونسألك العلا من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسمائنا بصورنا قواتنا أبدا ما أحببتنا واجعل الوارث منا واجعل ثأرنا من ظلمنا وانصرنا على من عادانا. اللهم انصرنا على من عادانا. اللهم انصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا
ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا هما إلا فرجته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا دينا إلا قضيته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم إنا نتوجه إليك بأسمائك الحسنى يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم البر القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البار المصور الغفار القهار وهب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرخيم المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المود المعيد المحي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المختار المقدم آخر الأول آخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتخب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصد الجامع الغني المغني المال الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الباقي الوارد الرشيد الصبور الذي لم يلد لم يولد لم يكن له كفوا أحد ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. اللهم اكفنا السوء وما شئتك فيه شئتنا كان وجه قدير. اللهم اكفنا السوء وما شئتك فيه شئتنا كان وجه قدير. اللهم اكفنا السوء وما شئتك فيه شئتنا كان وجه قدير. يا نعم المولى نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وفقنا لما تحب وترضى إنك على كل شيء قدير وبالإجابة الجدير. يا نعم المولى نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. وصل صل وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله هذه جمعنا بركة بكم زي أبا بسمنا كلمة بكم زي أبا بسمنا كلمة نشر بسم الله الرحمن الرحيم. ليلو وجمع مجي سنتي بيا روالي ومانغا روالي ومغازيجا رجا بانو او كايا كم روها ابا كوستيم كجابا بان كابا يابا تورا ديابونسي يونغونا هما كجافا ياندونغو Basingara bao hindi, ni wanrumloma kuma mji, ni wana hatu mleo hiyo. Nane maba ni hatu, nana wanashe watu, kaongwa umanga. Wanule oo, ya tujikome ya nguolo, hapo ngege lazimo rijikome sonsipia. Ritijola, aukaya, rishindi liwa hanyumba tainu, ramboju mbala kitama duni. Rifanya bango talinu, ramba ulinu bango la kitamadu neheli yo tena. Garanda uzembiyo, rifanya mando waju wao, au wenza akli, au wenza murwa, watimizio izo andisa. Wanu karjaka zavani, au kanga bosi randisa tara javani. Warombao watu andisa, wake amandasi. Wadoka hauma utimizi. Watu andisa. Wakewa mgu andisa. Wajewa kahamando wa andisa. Abange. Garongwa wajiku.
Mimi. Mide mse. Rekamru hanza rekaka janza. Eka hanza ekaka janza. Mide mse. Abonge. Uoti uzeye wa bababa. Uoti uzeye wa. Elewa shaizo uzeye wa zitendwa. Utendwa shinu. Nduka jinika. Inumduni kiwano wanu. Uhu. Unumdu ni kwa no wandu. Msomo mdu ni kwa no wandu. Samdu tede hedo shio. Ninge ujo ni kwa no wandu. Abonge leo. Eka mdu kwanzo wake hama fulani. Nendia some. Ya joka manda ye. Eka mdu kwanzo wake hama demize. Nendia fanyezo ya fanya. Ya joka manda ye. Shati zibui. Na utowa maneno na ukazandu nrabo. Wale watide heli iyo. Gari mparao ni roa lobanu roa tobanu. Bazo ndrabo kwa na urabo enda choda banu. Zwa mzambo mjuo. Ukakabati mjuma mji au majenini ujo ndrabo enda ekasida banu. Wajo uja banu pia. Abagele umbra senda tataya. Walewa. E ujo ka uziharaya yoko tengweni. E ni mbuka uharandongo yoka rumo marengwe hafa nyama duwana nyabalu banu. Chate ndabu andado jita na ustarabu andrabo. Abangagari. Haini mru. Mjuma mji. Majenini. Haukasonti pia. Mruna ambie kamiti majenini. Mruna janambie. Rione. Hauka ekange na daho majenini ngamina. Ekange na shiunga majenini ngamina. Manami mwana mjasa mruwabi hili. Wamruwabila samba fumu. Ho mjini mroni. Ola hala nchuchi ni mruwabila samba fumu kwa hege hapo. Hamaneze sujamba amba. Hamane owa majenini. Or. Lelewe manasisi rajivura hindi. Kajari jivura hindi wangozi nji. Sisi wangu wa ndrabu, batuala, udovila batuala na mafiti. Shasi wangu wa zitendwa. Karanzo zitendwa, nduwa jarone sekaye uju wa zitendwa. Karanzo zitendwa, nduwa jarone sekaye mduwa marengwe. Karanzo zitendwa, nduwa jarone seze nguo pia. Haba ngenyu wanatu mlo iho, mlo manga, mtishie ndrabu. Bae ni ulo vanu, mmona ole waho mso humo na sange vanu. Uo ndi hamanda we, vaho kahamanda ye. Mwelewa leo kachusa hanrongo isodo tukarifanyao epare inu wa usabanu na epare inu ya weyabanu. Rijwa utimu. Bahe wakati huo, eu ni ujoka na plangu jojari onese, gajosa nganya unu pia. Aukarisa renge ngeo otomatiki ya shesirikali, kawase sirikali joja wanyo ambekapa nisipa hatu. Mparao ni ndongo nonsi pia, gari hutaji yao hindi. Gari hutajiao sima, gari hutajiao mtanga, gari hutajiao kayasi, gari hutajiao zuma, ritimizibani. Randi saleo, he Kur'ani ya Mwenyezi Mungu, riombao pia, ranyi mlewe ora silohunu, mgue arive mali, arive zemfu, rishinde ritimizi, ya hazinu, rijuwa wahabo juvanu, rikana bangwe na fuwaye, gamu ambioni buwana wa shemlonda niho. Ukale jumba hilo, si sirikaza le dinara nzi juzi. Shale ungari mwambia honi nyonzi. Iyonde le jumba la shitamaduni, la shijuma mji. Efuwa yeyonde le jumba la shitamaduni, la hoanru washe wa juma mji. Eni mwanamse mjuma mji nge ya abu. Ilo la hanyi. Na mji henti, mwangalienro, mrenge, mkopewa na nyanyi wakayabo. Abo bakaza andabo kamra jaho ndongo zifanywa mrenjeza mdwalekeza wale zodi zori mlinda oni nizo ne ni mahala mjoenda ngamtabi hao haini ndongo na mrereje mjo mlabeka bwada banulifanya ndongo frafa zoni zorantao au kawa wakati huo aboni zirendi hao ngarizijuao na nanyi mashababi ramni kanisa ndongo zinule omwende sao. Nwaside mru, nekabeshe mruaja hudea, tofanya makutumona kutumishia. Wangaleza hustu, za uhusu, karuhamba kafanja ufanyi, karuhamba karantija urenti. Abo ngeyondi orisa hawa, kasisi wanduwa zibui, sisi wanduwa udharau, sisi wanduwa udharau lana, yosile heli. Risa mwambia ni nyotipi atanga nivanyu, nyua juma mji, nyua majenini. Wale wawo, yode mira hatuyo miili, mbatambwa nrahabo. Wale wawo, narchokanti, ufanyo kufanyo, utufanya katufanya, mba hiyo ni heli. Walua, mduka renzo amvu ya fanya ndongo njema, wala mduka so amvu ya fanya ndongo njema. Or, na mkerathi, babu ya nakanza, ishia, izo na amba, izo zito osho, walua, nga sivanu,
heni mndu na janemba hindu watu ukaniyo bwe msanga sima waleo hau zuma ya janizo vano shamuka nezemvu ezemvu zonga senizo sipia kujoka zemvu zosa waba waleo hau chami mengo unabandu saidi ifunda joshubelijusa hapa nge zode zabari kwezi rimambiani nyoti pia narkebo mguju ba isha Allah utale mfumbili hamande hii garjo hundi haunupi ya huyi saikamu wa benze mwafundimlio ya abu na mkazane bainu ya hatu soonzi na mfanyi hazi na mnalazimu babanu nganyi hunu juma mji na juma mji yoto utanguwa nronzi pia wala imu waja shaware nguwane juma mji wakana ona wataleo abonge kartu kaza vanu shaga mziyo vanu izritsi mambiani ni za umambiani na mkerazi rizingareinu rifanya usonti pia rijoka inu mnyezi muda arjandi ya rifanya na yengu jorjandi ya rifimisi rifanya na hizo ratufanya inshallah utahati wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bofu tasa al-fatiha amin ya kanamu ya kastin shuratu mshita Assalamu alaikum andani mjuna na uji presente mu para Fakri Midi uno moroni juma mji dosone sambabi do tshukuri ya mjuhanyu vanu mjemri mrishangira rimwe hazinu mrishangira rimwe hazinu kamgwa benze joti mwaheri haupara tena ranzi haku ngarenda na upara he na mwanamkomori mana ngarelo wao kenzia inu nzia ya juma mji shainu nzia ya hekomor mana wanrupia ureje banu pia wao virenzia inu donku mana mna mjuba sula wane na unipoze ile swala hilo na mana mna wana o inu do shababi haura mbede biro ya he association ngao na ushababi wa juma mji renda uhimili association ngao hawaendelea nezi hazi zinu nane mazaza hatu, wanasho hatu, wababa hatu, haso ntipia. Rihimi, rona aula ya ukanari ya take enzia inu, bainu enzia ilu muhimu, ya husue ngazi jao. Nane moroni kamili. Yande maendeleo, mwanru ya endelea mbio, ya maendeleo amanda ya anu nzia, nangarujua ukanari uhamungu rahunu, na mru ya saigi ya nzia ya muhimu. Nangari parao tena, haku hamsanda, hamvu, hamali, hajitihadi, hafikra, maana hizo zile muhimu. Manenzi yenu ketinchashi nunzi ya ilo inji haku hena manja muislamu ujuja indiwa ujueshia hamvu hamari ngarwa para huwa winji wajewari saidiye harmwe enzi ya inu marhaba ekaramba ngao ajoka ngao kwa lapena nsago chalu nche malalangu hali hiba mungu msaaga ura kamarasada wa sirkani kumase hazima raha karja honda tamsaanda wa husobo nze zinu deze nafasi za hatu neze mwaeza hatu nwano wajomba hatu nwano wanyanya siwaluna ze nafasi washinda wari saidiye arma umwandiso wa hele bwela sala hazinu wanwanru wa hunumrani watusaidia jeli kawa ngabwa sase na wajuhuja nano bonze ngaromba tsena warunda na msanja ate serikali maana inu nzia ya honro ntipia ngarona majumba yao pia majumba serikali ya rumilia bang ngaringa sina uhakikifu kana ate serikali ngarjo honda msanja nani majirani mwasia hemoro ntipia ngarjo honda msanja wa hao hamvu hamali hafikra marhaba kama katiano rata mzazi hatu mzima au mwanamke hatu mzima husu umbuo rasmi yenzia yenu kale o wakazi wao e presidente kawo de jukoja ya wakili wa association ngao kawo de jukoja ya akili
wadzadze au umraya wa jumamji bakatsano bakaya ndenzekawo yangu habantu ari jali ujili yabantu prefecture uskwalewa unu umraya wa jumamji au umji wa jumamji wakazao lebela saya hawandise hazinu ikanga jo timu ha khairi ndima kao o shababi wonti pia o rangu wazewa hatu rangu mazababi rangu ye watita hatu wanasho hatu wonti pia ngwa junda wa ruma umraya wa jumamji ame makatsano ngatuhenda na uone sambabi hawlidi ya president ika ujo kwa uja ya jia jone sambabi usue hazi ya hosu kwa lewa unu romba mwezi mungu ya hazi inu ibire hahawa ya amani na usalama huanza hemola haina mungu ya sani ya beho umtangu haya ukaya mzeshi ya fazone sabala ukaya rangu mvuyu, rangu mali, rangu fikira bahata abwe mujo jua ya balie umsada wahe ya uveha umra ya wajumamji unu wadadza hatu, wawazi wa hatu wajianti manu au kanti makatanu natuwele na utaha president ikawo president wa association ngao makatanu asa hakitekele zabani natuwele na wishili ambabi zera aizahae holy ho lumkazu ele buelasa ya uskwaleo mwanamshu hatu mdadza hatu president wa leche malangao lekandari jona mekao le mwaji hima uskwaleo unu haukaza lebelasa ya rumbo mwezi mwe hazini vile hawa amani na salama ladari jima bize fika kao gawe ni zuho liongo wakili o wadzadze wanashwa hatu harumwa umra wa maguju kwa juma mjisema marahabia menji hamade na mna mwona o zinti hazizandi saa leo shazini hazizandi saa ranzi pamoja ya bodo ono kaya mengo ni mwe ze objective yani de madhumu ni mshinzi ya hatu do kaya Rijeranga lienzi ya inu tena mananga mjoka ya unujumwa mji, inu ngajwamba inu kartye residencial, mananga boze banki, ngaboze posto, ngabwe mize ministeri, mbali na mbali, ngamwena prefecture du centre, ngabwe dongo zinji, awe joka ijorisa, ekaya ndongwa mada zinu kajafanyishiha, ndeme na rilova nuleo mwenao yeze dongo zinu, rikazao de mwela saya, riombea mnyezi mguze nongozi, zitimu hasalama salimina, Mnyezi mga chanli yeba uwa baki waelewe kazi ni undongo za hatu zonti pia. Unufahari waho mraya, unufahari waho mji. Zenje maze hija, wandu urantiba vuni za mivurano, wandu waja kawadzima wafanya ze nongo. No, wajozitimi zi hasala masalimina. Yaboleo, gari wambayo mnyezi mgu tena uwa baki, manaye hazi inutia mdu mzima, haunutia janibu. Wanawashi hao wanaumeta walasha inundongo za hatu zonti pia. Ngarumbea mnyezi mngu hata arjoka wanzari timizi pia, sharu mundeka wandu pia waelewa, rijerike wadzima wandu wafanyeze nungo zini hena mna ya stahiki. Bumarahabia menjizo nizo njoshi ndani tekeleze, mnyezi mga chandieba uwa baki umala honi wabeze waje, mananga mjoka inufuraya tusonti pia, inundia ya tusonti pia, inufahari waha tusonti pia hunu mzani. Misajina dendro vesheye o wana wajuma mji wajunda wagonzi? E wanga mjo, ambao wana wazadze, gasino wahu watu, gasina uwana, gasine mabani hatu, o harumwe obonze, ikao, ngarijua ukaba wo kwa lala hauta hawajue namna zendongo zendele yao ya bongari wambia mnyezi mgu kanga mwanao zinurifanyao na wambia mnyezi mgu vanyu insha Allahu iwoso nirenda o riji hunde wazima sonti pia risaigi yane mana zendongo za hatu sonti pia rizitimizi hasala masalimina ritamia zendongo zinu haunono na suhanjema hasonti pia insha Allah marhabu Ingawa wangalis, mwanasani lolo ndoka wala president wahe lecha malangao. Ima katianu nga mwanao na mwaka udezi hazi zendele yao. Kawo, inde bisimila kawo ya mwando ya relo hao. Usukalewa unu harumwa umra wajuma mji. Kumbo kaya, inunze kawo, ngeandisa wanu harijali. Uwasuli wanu prefecture, iurejei ya wole select. Na yoti nziyanchashi, ikawo nganzao mali, namvu, nena jitihadi, usuye nziyainu. Ngari aminiyo, okaya riono zinji kawo zifanyishi harumwa umra wa jumamji, ikawo zikombe za tilwa, nana dalajimbali nambali zafanyishia, alhamdulillah rabbil alamin ziwaswili, ya bosi kwa lewa unu, wandi sayenzia, chenamla kawo wazone sabanu kayanzia insi ya mzima, insi ya jumamji, shaini ya huwa kumori, wantipi ya ukaya hina mnu, gubirobanu. Ngari mikawo ni bahati njema, na unesano luka ngari parao, uwanukaru wa jumla omanga, haukawa udu wa luna lefumvwele kuyu,
kabla ya hezemfu walo hunu komori, she walo manga walo wanukao ungwari wave. She ya werisala inu wakwaku, ukaya etuamaya iwakalantiza, nana sirlo hunu, haukayanga mjoka inu tinzia titi, sha inu nzia mku. Yabu ngari parao, wayanyasi kabla mjundu lao manga, usondi wanojuu mjundu lao yuho manga, ukaya inu enza inu imkalantizani, nana walo hunu ukaya wanu, dezemvuyu na bambi ya mwayeka wonga mjoo zetambu zirama wenti ya komor ya bo dotukanu nono kaya nzainu ya nisa wanu wanu harijali hata waswili wanu wanu harijali wanu asafele sandaluku waswili wanu hanasibu romba mnyeze mgu hazinu ibire harimwa hawa ya amani na usalama nge mwisha zara aizahe waze wa hatu mwono ya duwa kaudi ya nisa wangu watasi makatanu wa mwona mna kaudi wanu wajipangao ili wandele ya nezazisi ya wonga rakibushiri ya honi bahari na majima ya khairi Nezalunga banu wa dhu mnikanizu ema katia jao. Ya Rabbala alamina. Chao.